Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, sei kontinua hasa'e volume operasaun iha kapitál Dili, atu nune'e komunidade iha Dili laran bele hakmatek. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes, ba jornalista sira iha salaun Komandu Jerál PNTL Caicoli, kuarta ne'e dehan, sira sei kontinua hasa'e volume operasaun no sei trasa planu operasaun iha Dili laran. Nia dehan PNTL sei haka'as an atu bele garante situasaun hakmatek iha sidade Dili, maibé tenke konta hamutuk mós ho komunidade, liuliu joven sira. Nia esplika iha buat balun ne'ebé mak presiza hadi'a no tenke mellora di'ak liután iha Komandu Munisípiu Dili. Sin, agora ne'e ba oin ita sei hadi'a jestaun de operasaun. Ita sei hadi'a jestaun de operasaun. Ita sei hadi'a iha funsaun lima iha Polísia Nasionál Timor-Leste. Iha funsaun lima ne'ebé maka polisiál nian ne'e, ita tenke mellora esforsu, haka'as an hamutuk para atu nune'e ita bele prevene ba krime sira ne'ebé maka sempre mosu. Maibé ohin ha'u dehan ona katak polísia mak sai hanesan autór ba seguransa atu halo prevensaun, maibé kontribui mós ho ita-nia líder sira tomak, ita-nia komunidade sira tomak, ita-nia joven sira, veteranu sira, hamutuk iha Dili laran ne'e, ita bele kombate ka ita bele prevene ba krime ne'ebé mak mosu iha Dili laran. Ita hotu-hotu hamutuk, ha'u hanoin katak Dili ne'e bele hakmatek. Kontinua hasa'e volume operasaun ne'e. Ita kontinua nafatin halo hasa'e ita-nia volume, i ita sei traza planu de operações ba iha Dili laran, ita sei servisu haka'as an, se ita hadomi ita-nia rain, ita hadomi ita-nia rain, ita tenke esforsu maka'as para atu nune'e ita bele garante situasaun hakmatek. Maibé ita konta ho ita-nia maluk sira tomak. Jenice da Costa, Maria Tavares, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.